Tæplega 15% sjúklinga sem smituðust í hópsýkinga á Landakoti eru látin. Þrír létust vegna COVID-19 á Landspítalanum í gær. Sérfræðingar í bóluefningu vonast til þess að bóluefni gegn COVID-19 fari í dreifingu á fyrir hluta næsta árs. Bóluefni sem fyrirtækið Pfizer er að þróa veitir vörn gegn veirunni í 90% tilfella. Konum sem beittar eru kynbundnu ofbeldi getur fjölgað 15 milljónir sökum 3 mánaða útgöngubanns samkvæmt rannsóknum. Forseti heimsþings kvenleiðtoga óttast bakslag í jafnréttismálum vegna faraldursins. Forstöðumaður rannsóknarstofu byggingariðnaðarins segir mikilvægt að tryggja óháðar og sjálfstæðar rannsóknir á myglu og rakaskemmdum í húsum. Það auki hættu á hagsmuna árekstrum farið þær að öllu leyti til einkaaðila. Saumakonur á Akureyri hafa saumað mörg hundruð grímur eftir að grímuskylda tók gildi í skólum. Þær segja orðið erfitt að fá réttu efnin, þau seljist strax upp hjá heildsala. Gott kvöld. 5 létust úr COVID-19 helgina. Andlát 10 af 13 í þriðju bylgju koronaveiru faraldursins má rekja til hópsýkingarinnar á Landakoti. Landlæknir reikna með að Landspítali tilkynni hópsmitið formlega til embættisins sem óvænt alvarlegt atvik á næstunni. Landspítalinn hefur lokið úttekt á hópsýkingunni á Landakoti sem kom upp í lok október og verður hún tilkynnt starfsmönnum og landlækni á næstu dögum. Forstjóri Landspítalans sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag að athugunin hefði verið viðameiri og flóknari en búist var við. 3 létust á Landspítalanum í október og 10 það sem af er nóvember, þar af 3 í gær og 2 í fyrradag. 10 af 13 andlátum í þriðju bylgju má rekja til hópsýkingarinnar á Landakoti. Á annað 100 koronavirusmið tengjast nú þeirri hópsýkingu beint eða óbeint. 68 skjólstæðingar á Landakoti sýktust. Tæplega 15% þeirra eru nú látnir. Landspítalinn tilkynnti hópsmitið strax til landlæknis símleiðis þegar það kom upp. En það hefur aftur á móti ekki verið formlega tilkynnt sem óvænt alvarlegt atvik. Landlæknir reikna með að það verið gert á næstu dögum. Það er atvik sem er alvarlegt sem hefði geta valdið tjóni eða hefur valdið sjúklingum tjóni og það á augljóslega við í þessu tilfelli. Það er auðvitað Landspítali sem er með tilkynningaskylduna. Forstjóri Landspítalans sagði á fundi almannavarna að úttekt spítalans á hópsmitinu yrði fyllt eftir með skriflegri tilkynningu til landlæknis. Eins og gefur að skilja þá er mun flóknar að rekja slíka þræði í hópsmiti af þessu tagi heldur en þegar eitthvað eitt einstakt afmarkað atvikir að ræða. Þá fylgir skrifleg greinagerð oft mjög fljótt á eftir. En það hefur tekið aðeins lengri tíma núna, en þó hafa menn virkilega lagt nótt við dag að ljúka þessu. Við höfum tilkynnt þetta atvik og samkvæmt lögum landlækni þá er atvik alvarlegt ef að skaði er yfirvofandi eða varð í raun og veru og þarna varð skaða ræða. Leið og skrifleg tilkynning berst fer málið í formlegt ferli hjá landlæknisembættinu. Það er nú yfirleitt kallað eftir einhverjum frekari gögnum. Og síðan verður bara komið ljós hvort að þarf að það varst eitthvað frekar til að finna út úr málum þannig að við getum lært af þeim. Hefur máli verið tilkynnt til lögreglu? Nei. Verður það gert? Ég á ekki von á því en ætla ekki að fullera neitt um það fyrir en ég hef séð niðurstöðu þeirra athuguna sem að liggur fyrir í þessari viku. Mikið álag er á sjúkrahúsinu og Akureyri en þar liggja 6 sjúklingar vegna COVID-19. Búist er við því að innlögnum haldi áfram að fjölga í vikunni en þar hafa aldrei fleiri legið inni með sjúkdóminn. Forstjóri sjúkrahússins segir helginni hafa verið þunga en auk 3 nýrra innlagna vegna COVID liggur nú 2 á gjörgæslu vegna bílslys í Öxnadal á föstudag. Fólkið er með fjöl áverka en þó ekki lífshættu. Helgin var mjög þung. Við fáum þetta umferðarslys sem að þýðir það að það tekur töluvert af tíma starfsmanna til að sinna því og gjörgæsludeildin verður í framhaldinu svolítið þung
og sama tíma þá fáum helgina þrjár innlagnir af COVID-smitnum sjúklingum, þannig að það hefur reynt mikið á starfsfólkið helgina og gerir svo sem áfram, en það var allir staðar sem var einstakri prýði. Hvernig sérðu fyrir er næstu dag? Ef við horfum bara í kringum okkur hvernig smitin hafa verið að þróast hérna á svæðinu og þá sjáum við að þegar, ef eitthvað aðeins síst upp, þannig að við gerum ráð fyrir því að næstu dag verði, já, geti verið þungir og erfiðir. Lyfjafyrirtæki sem gert hafa tilraunir með bóluefni gegn COVID-19 segja að efnið virki gegn veirunni í 90% tilfella. Smitsjúkdómalæknir segir mikilvægan kafla að hefjast í baráttunni við veiruna. Heimsbyggðin hefur mánuðum saman beðið með öndina í hálsinum eftir bóluefni. Bandaríski lyfjarisinn Pfizer tilkynnti í morgun að tilraunir með bóluefni sem fyrirtækið hefur verið að þróa í samvinnu við þýska fyrirtækið BioNTech hefðu leitt í ljós að það veitti vörn gegn veirunni í 90% tilvika. Stefnt er að því að 50 milljónir skammta af bóluefninu verði tilbúnir fyrir lok árs. Virkni þessa tiltekna bóluefnis er betri og meiri heldur en vonast var til í byrjun. Þannig að ég myndi segja að þetta væri mjög mikilvægur kafli sem að þarna er að hefjast. Magnús segir tvær aðrar rannsóknir langt komnar og búast megi við að frum niðurstöður birtist úr þeim á næstu vikum. Og vonandi að þá gefa þær rannsóknir til kynna að árangurinn sé góður af notkun þeirra bóluefna. Vegna þess að þó að þetta sé mjög mikilvægt og jákvætt skref, að þá er afskalega mörgum spurningum ósvarað ennþá. Þær snúi meðal annars að langtíma aukavörkunum, geymslu og svo hvernig framleiðslu og dreifingu verði háttað. Þetta, auk niðurstaða annarra rannsókna, ráði miklu hvenær hægt verði að dreifa bóluefni. Ég held að það sé ekki kannski hægt að fullyrða nákvæmlega hvernig það þróast, en ég er bjartsýnn á að það geti gerst með svona vorinu, getum við sagt, á fyrri hluta ársins, næsta árs, 2021. Erlendir sérfræðingar eru líka bjartsýnir. There have been no serious adverse events or no serious side effects related to the vaccine. So certainly this is light at the end of the tunnel. Dow Jones hlutabréfavísitalan hækkaði 5,6% eftir tíðindin sem óvenju mikið. Ferðaþjónustufyrirtæki hækkuðu töluvert, til dæmis IAG eigandi British Airways 35% og EasyJet 31%. Hins vegar lækkuðu fyrirtæki sem hafa grætt á ástandinu vegna faraldursins. Skyndibitakeðjan Just Eat 7% og fjarfunda fyrirtækið Zoom 16%. Forseti heimsþings kvenleiðtoga sem sett var í Hörpu í dag óttast bakslag í jafnréttismálum. Tilkynningum heimilisofbeldi hefur fjölgað 30-40% á heimsvísu í faraldrinum. Rúmlega 700 leiðtogar frá 120 löndum taka þátt í heimsþingi kvenleiðtoga sem hófst í dag og lýkur á miðvikudaginn. Þingið er haldið rafrænt í ár vegna faraldursins en stýrt úr Hörpu. Meðal þáttakanda eru Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, Svetlana Tíkhanovskaja, leiðtogi stjórnar andstöðunnar í Hvíta-Rússlandi og Hillary Clinton, fyrrverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna og forsetaframbjóðandi. I think it's fair to say that women are still largely left out of decision-making roles from local governments to the very highest levels, which I'm excited to say is beginning to change in our country with the election of Kamala Harris. Á þinginu rætt aðgerðir til aukins jafnréttis og áhrif faraldursins á konur sem finna frekar fyrir neikvæðum afleiðingum hans. Forseti þingsins óttast bakslag í jafnréttismálum ef ekki verið gripið til aðgerða. Women are on the front line of caregiving. They are, if you look at the pictures in TV, you see women are the nurses, the doctors, the ones that look after the sick. But women also are the first ones to do the unpaid work at home and also then are affected by job losses, but also by domestic violence. In a much harsher way than men are. Á heimsvísu hefur tilkynningum heimilisofbeldi fjölgað 30-40% og 243 milljónir kvenna hafa þurft að þola ofbeldi af hálfu maka á síðustu 12 mánuðum. Þá benda rannsóknir til þess að 3 mánuðir af útgöngubanni leiði til þess að 15 milljónir kvenna til viðbótar verði beittar kynbundnu ofbeldi. Og við auðvitað þurfum líka að huga þessu hér heima hjá okkur og höfum verið að gera það bæði með stuðningi við kvenna athvarfið. Stígamót og svo með vitundavakningu er hann að vera kynbundið ofbeldi. Katrín segir öflugt samstarf stjórnvalda og lögreglu við frjáls félagasamtök einstaklega mikilvægt.
þar sem þau séu lykil aðilar í að berjast gegn kynbundnu ofbeldi. En svo eru líka þetta sem skipta máli bara hvaða aðgerðir ráðist í. Eitt af því sem skiptir máli er að skólum sé haldið opnum. Þannig drögum við úr líkunum á ofbeldi, bara svo eitt dæmi sé neitt. Forsetakosningarnar í Bandaríkjunum ættu að verða Íslendingum víti til varnar að mati formann samtaka kvenna verðlendum uppruna. Í ár endurspegluðu kosningarnar mikilvægi póstatkvæða, segir ráðgjafi sem býr hér á landi. Miljónir bandarískra ríkisborgara allan heim póstlögðu atkvæði sín í kosningunum. Donald Trump, fráfarandi forseti, barðist á móti því og taldi það jaðra við kosningasvindl. People voted in good faith. People sent their ballots. You know, I spent a decent amount of money to send my ballot in. And to say that my ballot didn't count because it wasn't voted on election day, that's the farce. Michael á íslenska konu og fluttu þau hingað til lands í sumar. Það kemur honum ekkert á óvart að Joe Biden hafi sveiflað til sín lykilríkjum með meiri hluta póstatkvæða erlendis frá. We see how different health systems work, different school systems work. And we don't want to foreclose those options to our citizens back home. Conversely, if you think the United States is the greatest country that ever was and ever will be, chances are you're not going to find yourself living abroad for an extended length of time. Formaður samtaka kvenna af erlendum uppruna segir að það marki nýtt upphaf að Kamala Harris verði næsti varaforseti Bandaríkjanna. Það eru söguleg mótmæli vegna kynþáttahattir og þessi hægri sinni populismi. Nú er hann með kona sem er, hún kemur frá einstæð móður, hún er af erlendum uppruna, ég öskraði á kæti og grét og þetta er söguleg. Nicole sat á alþingi fyrir bjarta framtíð og segir að himinn og haf séu á milli kosningabaráttunnar hér og í Bandaríkjunum. Það er aðstæðu fyrir því að við sækjum sig eftir að búa á Íslandi. Lýðræði er virkt hérna. Það er alls konar réttindi við höfum hér sem við viljum svo gjarnan sjá heima í Bandaríkjunum. Að sjá það að það er kosningur að koma eftir ár. Ég myndi vilja að fólk huga vel af hvað við viljum ekki sjá hérna. Joe Biden og Kamala Harris eru farin að undirbúa fyrir stjórnarskiptin, en enn heyrist lítið frá Donald Trump. Það endur speglar ef til vill viðbrögð heimsbyggðarinnar. Forsetar Kína, Rússlands og Tyrklands eru meðal leiðtoga sem ætla að bíða með heillaóskir þar til yfir líkur, en þó berast kveðjur víða að. Forstöðumaður rannsóknarstofu byggingariðnarinn segir mikilvægt að halda út í óháðum rannsóknum og eftirliti með myglu og rakaskemmdum í húsum, annar auki á hættu á hagsmuna árekstrum. Rannsóknarstofa byggingariðnarins er hluti af Nýsköpunarmiðstöð Íslands sem lögð verður niður áramótin. Í myglu skálanum svokallaða við Keldnaholt í Reykjavík hefur verið í gangi rannsókn á áhrifum myglu og byggingarefni. Mikil óvissa hefur ríkt framtíð þessarar rannsóknar út af þeim breytingum sem eru framundan. Iðnaðarráðherra sagði í fréttum sjónvarps á föstudag að breytingarnar ættu ekki að leiða til þess að rannsóknir og eftirlit með myglu skertust. Hugmyndir eru meðal annars upp að útvista þessu að einhverju leiti til fyrirtæki á einkamarkaði. Ólafur Vallevík, forstöðumaður rannsóknarstofunnar, segir mikilvægt að slíkar rannsóknir séu gerðar af óháðum stofnunum. Þetta yrði alveg sérstakt í Evrópu ef að það væri engin óháð rannsóknarstofa. Þú veist, það eru þó nokkra verkfræðistofur sem gera mjög góða hluti. Ja? Og við höfum verið í samvinni við þá í gegnum hópinn betri bygginga. Og það er margt að ske, en per í dag þá er rosa mikill mismunur á milli stofana. Það auki hættu og hagsmuna árekstrum ef þessar rannsóknir fara alfarið til einkaaðila. Niðurstaðan, hún á algjörlega að vera óháð markaðsöflum. Það þýðir ekki að aðrir geta ekki gert svipað af greiningófið, en það er alltaf æskilegt að hafa óháðan aðila. Halldór Mogensen, þingmaður Pírata, hefur lagt fram þingsályktunartillögu um aðgerðir vegna rakaskemmda. Hún segir mikilvægt að tryggja áfram óháðar og sjálfstæðar rannsóknir, þannig megi auka þekkingu og bæta leið réttindastöðu fólks. Við erum að sjá fólk lenda á örorku út af því að það er að vinna til lengri tíma og búa í myglu skemmdu húsnæði, þannig að það er mjög mikilvægt að taka á þessum málaflokk. Umhverfis- og auðlindaráðherra vill stofna þjóðgarð á Vestfjörðum. Unnið er að útfærslu garðsins og er stefnt á að hann verði opnaður 17. júní á næsta ári.
Áformaður þjóðgarður yrði sá fyrsti á Vestfjarðarkjálka. Innan hans yrðu náttúruvættin 2, Dynjandi og Surtarbrandsgil. Einnig Vatnsfjörður sem var friðaður 1975, Geirþjófsfjörður sögusvið Gísla Sögusússonar og Hrafnseyri við Arnarfjörð, fæðingarstaður Jón Sigurðssonar. Þannig að þarna blandast svona saman þættir sem oft er horft til þegar stofnaður eru þjóðgarðar. Það er að segja að það er bæði einhver einstök náttúra sem að um er að ræða og svo líka saga og menning. Bæjarstjóri Vesturbyggðar segir sveitarfélagið sjá tækifæri í fyrirhugu þjóðgarði. Hægt verða ráðast í uppbyggingu sem hefur þurft að bíða. Okkur hefur svona sálega fundist vanta auki fjármagn í stíga gerð og annað. Þannig að við teljum alveg heilmikið tækifæri, líka bara til þess að kynna þessa fallegu staði fyrir fólki sem eru hér allt í kringum okkur. Hún segir þó nauðsynlegt að þjóðgarður hamli ekki uppbyggingu. Þar á meðal fyrir huguðum heilsvarsvegi Dynjandisheiði. Því að það náttúrulega vaki fyrir öllum hér að eðli uppbygging innviða geti átt sér stað þó að það sé innan vébanda þjóðgarðs. Ráðherra segir að uppbygging og þjóðgarður geti vel farið saman. Það þarf bara að passa upp á það að það sé reynt að lágmarka rask sem allra mest og passa að vegurinn passi sem best inn í það landslag sem að fyrir hendi er. Stemt er að því að vígja þjóðgarð á sunnanverðum Vestfjörðum 17. júní 2021. Og ég bara vonast til þess að við náum að vinna eftir þessu plani hratt og örugglega en það verður svo sannarlega vanda til verka líka. Hús íslenskunar hefur tekið á sig heilmikla mynd í Vesturbæ Reykjavíkur. Forstöðumaður Árnastofnunar segir ástæðulaust að hafa áhyggjur af öryggi handritanna sem verða geymd í kjallaranum. Árið 2005 ákváðu stjórnvöld að verja fé til byggingar hús íslenskra fræða. Fyrsta skóflustungan var svo tekin löngu síðar í mars árið 2013. En síðan gerðist ekkert árum saman, á lóðinni var aðeins grunnur sem gárungarnir kölluðu holu íslenskra fræða. Nú er hins vegar tölvert annað upp á teiningnum hér í Vesturbænum, holan er horfin og hér er risið heilmikið hús. Við erum með sérstaklega góðan stýriverktaka, Ístak, sem hafa staðið sig hérna mikill fagmennsku og miklu sóma og það hefur náttúrulega reynt heilmikið á núna í þessu ástandi þegar að erlend vinnuöfn meðlans þarf að fara í sóttkví en þetta hefur gengið algjörlega frábæla og virkilega flott. Þannig að COVID hefur ekki sett neitt strik í reikningin? Það hefur auðvitað sett strik í reikningin í skipulaginu hjá verktökunum en það hefur ekki haft áhrif á verkið og við erum sérst á undan áætlun. Þetta er náttúrulega bara algjört ævintýri að fylgjast með hvað vel þetta gengur. Og við hlökkum mjög mikið til þetta þegar við fáum að fara inn í húsið. Hvenær verður það? 23, haustu 23. Áætlaður kostnaður við verkið rúmir 6 miljardar króna. Þetta er á áætlun tímalega séð, hvað með fjárhagslega? Þetta er á áætlun með það sem að lagt var upp með núna eftir útboðið. Einhverjir hafa lýst áhyggjum af því að handritin verði geymd í kjallaranum við hlið bílastæðakjallara, eldhús og sorpgeymslu undir yfirborði tjarnar sem mun umlykja húsið. Guðrún segir að áhyggjurnar séu ástæðulausar. En aðalatriði það að það búa fari gegnum öll þessi atriði og það er miklu öruggara hana niðri vegna áhættna sem snerta þá burðavirkið og nála við flugvöllin og önnur atriði sem eru meiri áhættumál ef hún væri uppi. Þannig að það verður mjög öflugt öryggiskerfi í húsinu? Já, getur þetta ímyndað að þetta er náttúrulega aðalatriði fyrir okkur. Og við höfum bara hugsað eiginlega um andrita geymsluna allan tíman og hún henni verið sem best fyrir komið og handritin verði örugg. Litla saumastofan á Akureyri hefur saumað mörg hundruð grímur eftir að grímuskylda tók gildi í skólum. Saumakonurnar segja endur speglast í verkefnum haustsins að fólk sé búið að vera heima að taka til í fataskápunum. Þegar grímuskylda tók gildi í skólum var mikil þörf á minni grímum fyrir börn. Litla saumastofan á Akureyri svaraði kallinu og fór að sauma. En þetta er miklu meira heldur en okkur nokkuð tímann datt í hug. Við vorum alla helgina og verðum bara búin að sitja sauma. Grímurnar séu orðnar nokkur hundruð og það þarf að fylgja öllum kúnstarinnar reglum. Við þurfum að vera með antibakteríal efni hérna í milli og þetta eru þrjú lög sko. Og svo höfum við hann að heila hérna að framan þannig að sé ekkert sem mætti að koma þær í gegn. Og yngstu kynslóðinni finnst hinn nýju hlýðabúnaður greinilega spennandi. Þannig að við hefur verið að gera grímur alveg neitt svona 3-4. Svona til þess að þau getur verið með aðeins. Og það sé orðið erfitt að fá réttu efnin og teygjur. Eins og þetta efni fengum við sent á sunnudagi með flugi. Það kom til landsins á föstudag og það var orðið uppfyllt á laugardag.
þannig að maður þarf að vera fljótur til. COVID hafi ekki haft mikil áhrif á reksturinn, það sé búið að vera mikið að gera en verkefnin hafi breyst og viðgerðir á gömlum fötum áberandi. Það er mikið, virðist það verið mikið búið að taka til í fataskápum hérna Akureyri í haust. Það komið alveg fullt pókana af einhverju gömlu sem að vera að laga og breyta. Mánudagarnir eru pókadagarnir, þá er það með hinn pókana. Í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Loga Einarsson í endurkjörinn formann Samfylkingarinnar nýja stefnuskrá sem ber heitið Ábyrga leiðin. Hún gerir ráð fyrir að sköpuð verði 5 til 7000 störf, bætur verði hækkar og skatta lækkaðir, auk þess að ríkið fjármagni grænar fjárfestingar. En á undan Kastljósinu segir Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur okkur frá því að kuldaskil ganga yfir landið í kvöld og nótt. Á morgun verður svalara veður með skúrum eða slyddu jeljum en víða bjartviðri á Norðurlandi. Þykknar smál saman upp fyrir austan með slyddu eða snjókomu seinnipartinn. Hiti 2 til 7 stig. Og á undan veðurfréttum Hrafns flytur Eva Björk Benediktsdóttir okkur íþróttafréttir. Arnór Yngvi Traustason landsliðsmaður í fótbolta mun ekki fara með íslenska liðinu í leikinn mikilvæga gegn Ungverjalandi á fimmtudag. Leikurinn á fimmtudag er sá dýrmætasti í sögu íslenskrar knattspyrnu, segir Björn Berg Gunnarsson mikilvægi þess að komast á EM. Og Anton Sveinn Maki heldur áfram að slá í gegn á ESL mótaröðinni í sundi í Budapest. Helstu frétti kvöldsins. Tæplega 15% sjúklinga sem smituðust í hópsýkingu á Landakoti eru látin. Þrír létust vegna COVID-19 á Landspítalanum í gær. Sérfræðingur í smitsjúkdómum vonast eftir að bóluefni gegn COVID-19 fari í dreifingu á fyrir hluta næsta árs. Bóluefni sem fyrirtæki Pfizer að þróa veitir vörn gegn veirunni í 90% tilfella. Konum sem beittar eru kynbundnu ofbeldi getur fjölgað 15 milljónir sökum 3 mánaða útgöngubanns samkvæmt rannsóknum. Forseti heimsþings kvenleiðtoga óttast bakslag í jafnréttismálum vegna faraldursins. Forstöðumaður rannsóknarstofu byggingariðnaðarins segir mikilvægt að tryggja óháðar og sjálfstæðar rannsóknir á myglu og rakaskemmdum í húsum. Að auki hættu á hagsmuna árekstrum fari þær að öllu leyti til einkaaðila. Saumakonur á Akureyri hafa saumað mörg hundruð grímur eftir að grímuskylda tók gildi í skólum. Þær segja orðið erfitt að fá réttu efnin, þau seljist strax upp hjá heildsala. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og fréttirnar og annað efni okkar má sjá og heyra í spilar á vefnum rúv.is og í rúv appinu. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.